Tuni cu Zunthla ni 17 le ni 18 i Kawlram chung i a cangmi thawngpang tlawmpal in ka rak chim ṭhan lai. Kan chim hlan ah kan YouTube channel kha subscribe na tuah rih lo si ahcun rak tuah ve law cuticun video kan rak post tik paoh ah fawi tein na rak hmuh khawh peng ve lai. Asiahcun kan rak chim lai. June thla ni 17 zanlei sang ah khan Sakai ramṭhen Suibu peng i khua pakhat ah Kawl ralkap cu an rak lut i khuami cheukhat cu an lau i ramlak lei ah an zaam hna. Cu an zaam lio ah cun tlangval pali cu Kawl ralkap nih meithal in an kah hna i a hmun ah an nunnak a liam colh tiah theih a si. Cu thimi hna cu Ku Tasu, Ku Ṭhe Hlai, Ku Aung Pai Ṭhuai le Ku Aung Hing Kyaw hna an si tiah theih a si. Atu tiang hi Kawl ralkap nih an thahmi hna ruak cu khuami sinah an pe duh rih hna lo i Kawl ralkap kut ah an um rih ko tiah theih a si. Khuami an thah hna hlei ahcun Kawl ralkap nih zan suimilam 9 hrawnghrang ah khan an khua cu an kulh i meithal in he tiah an kah ṭhan hna. Cu tikah a zaam khomi paoh cu a rannak in ramlak lei ah an zaam hna tiah theih a si. Cun nizan June thla ni 17 ṭhiamṭhiam ah khan Magway Taing Paohmyuh ne i khuate pakhat Tawngchu timi khua ah Kawl ralkap cu an rak lut i sualnak zeihmanh a ngei lomi pafa hna pahnih cu meithal in an kah hna i a hmun ah an nunnak a liam colh veve. Cu tikah cuka khua pawng kiang i a ummi hna cu an thin a phang i ramlak ah an zaam hna tiah theih a si. Pohmyone i khuate cheukhat ah atu lio hi Kawl ralkap pawl cu hmun an khuar hna i khuami pawl i an vok le an ar pawl hna cu an duh paoh in an thahpiak lengmang hna ti a si. Cu tikah khuami pawl cu an thin a phang ngaingai cio i a tam deuh cu an khua chuahtak in an zaam hna tiah theih a si. Cun thawngpang dang pakhat ka rak peh ṭhan lai. June thla ni 18 ah khan Shan ramkulh Muse myone chungah Kawl ralkap Tapmah 99 le KIA Kachin ralkap Tapmaha 6 tei ah a ummi Tajin 36 hna cu chun suimilam 12 in zanlei suimilam 3 hrawnghrang tiang kha fak nawn tein an i kap i Kawl ralkap lei in a thimi tam lakte an um tiah theih a si. Asinain nizan tiangah khan cun a thimi milu zettu cu theih a si rih lo tiah KIA lei nih an chim. Tutan an i kahnak a ruang bik cu KIA control area chungah theihternak zeihmanh tuah hmasa loin Kawl ralkap pawl cu an rak lut i cu ruangah cun KIA nih an rak kah hnanak hi a si tiah theih a si. Tuni ah rak kan lengtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kawlram thawngpang siseh, vawleicung thawngpang dangdang tete zong kan rak post lengmang lai caah kan page kha like rak tuah ve law, cun kan YouTube kha subscribe rak tuah ve hram tiah kan in sawm.